Үтүө күнүнэн Дьаҥхаадыбыт дьоно-сэргэтэ! Улуу Кыайыы юбилейнай сылынан биһи биир мероприятиебыттан эһиэхэ анаан ыытарбытын көҥүллээ. Биһи бу Тараҕана диэн Төхтүр саамай силис уонна Төхтүр саҕаламмыт сиригэ биир учаастага буолар. Бу урукку сылларга билэҕит биһи дьоммут колхуоһунан олорбуттара. Бу революция колхуос уонна бу Тараҕана сиригэр туһунан бүгүн биһи кэпсэтээри уонна сэһэргэһээри Михаил Михайлович Жирковтуун уонна Дмитрий Алексеевич Бубякинныын кэлэн турабыт. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр биһиэхэ кыттыыны ылар Людмила Николаевна Примакова. Онон өссө төгүл эһигини юбилейнай сылынан эҕэрдэлээн туран, биһиги бу Тараҕанабыт туһунан кэпсиэхтэрин уонна сэһэргиэхтэрин көрдөһүөххэйин Михаил Михайлович Жирковтан. Ээ бу ментан бииргэ төрөөбүт убайым, бэйэм көрбөтөх убайым сэриигэ 45 сыллааха баран баран биллэриитэ күн сириттэн маппыта 43 сыллааха кэлбит. Ону 92 аастаах эдьиийим кэпсииринэн буоллаҕына, бу өтөҕүттэн атаарыллыбыт, онно 45 сыллаахха ким Тарбыкын диэн уоллун барбыттар, Таҥхаатыттан. Онно анааммын бу сэргэ туруордум. Сиэттэрим, оҕолорум көрө-билэ сырыттыннар диэн. Уонна уоттаах сэрии урусхалын тугун өйдүү саныы ырыттыннар диэн бу маннык сэргэ туруордум. Онон сэрии дьалхаанын биһи төн мин бэйэм түннү алта сыллаахпын, билигин уже кырдьаҕас киһи буоллаам. Онон бу сиэттэрбэр, хос сиэттэрбэр өйдөбүнньүк буоллун диэн ити сэргэ туруордум. Уонна сэргэ тугар убайым хаартыскатын уонна сэриигэ баран госпиталга ыппыт хаартыскатын кытта бэйэтин манна куоппар курсугар үөрэнэ сылдьан түспүт хаартыскатын армияҕа сылдьыбыт хаартыската бэйэтэ оҕото түспүтэ суох. Инньэ гынан туоһу курдук ти госпиталга түспүт бүтэһик суругар уган ыыппыт хаартыскатын туруордум. Ону то ол сиэттэрбит, хос сиэттэрбит кэлэ-бара көрөн-истэн эһи маннык уойдаах эбиппит диэн саныы сылдьар гына дии санааммын туруордум. Бу кини төрдөн биир сыллаахха Мантан барбыттар, ону Бэстээххэ ылыахха сатыы бардахтар дии. Онтон дьэ Бэстээҕим мантан чугас биэрэк устун бараннар тиийэн ол теплоходунан оччотооҕу борохуонунан кыһыл борохуотунан туораатахтара дии. Ону оттон бу Тырааҕынаҕа олохсуйбут дьон манан Бу бу хонуу устун бу бу күөлү батыһа бүтүннүү дьиэ этэ, балаҕан. Ону бэттэх арыйда нуучча дьиэтэ турбута. Онно буоллаҕа кимнээх олорбуттара? Татаарынаптар диэн. Бүөтүр диэн бу манна хонуу биригэдьиирэ баар этэ. Ол эмээхинэ Татыйаас диэн баара. Ону уоттардаах этилэр. Олор олорбуттара уопсай дьиэ таһыттан чугас соҕус иннэ уонна иннэ Намсык Намсык Хабырыыс диэн олорбута. Онтон дальше Бэбээкиттэр уонна ити бурдук ууну күөлү батыһа хоту диэки Поповтар түһэн Поповтар диэн кырсалар кырса Поповтар диэн бааллар. Үксэ Поповтар. Ол хаанан олохсуйбуттар эбит. Онтон бу аркаа өттүгэр буоллаҕына туох аркаа өттүгэр буоллаҕына икки улахан типовой хотон баар этэ. Икки кэккэлэһэ тураллар этэ улахан хототтор. Нууччалыы Нууччалыы тутуулаах. Ол онно буоллаҕына уопсайынан түөрт доярка олорор этэ быһыыта. Онно биһи ийэлэрбит дайааркалаан олорбуттара. Олорго тиийэммит биһи дьэ ол Ниирэр этэрээччигим буолан аҕыстаах-тоҕустаах уолаттар сүүрэ көтөр этибит. Ниирэ эккэттэн ниирэ тутаары. Ону өйдүүбүн. Онуота бу кэлин кэлин бу 60 сыллардаахтан уже уже тохтугу көһөн бу дэриэбинэ эстэн барда. Уонна ол манан хоту өттүгэр кыра күөл баар этэ. Ол күн билигин уолаа көрдөхпүнэ, иним уола Бэбээкиттэр диэн олорбуттар эмиэ. Уонна буоллаҕына бу инна булгунньах баар этэ. Ол булгунньахха ампаар турбута. Ол турар, хабааран ол турар. Ол көстөр. Тоҕо? Сыргычев Лаврентий. Сыргычев Лаврентий диэн уонна кинилэр Матрона диэн эмээхиннээтэ саҥаһым. Михаил иньэтин иньэтин убайа Кини кинилэр уолара Кыһылыма Сэмэн Сыгычев Сэмэн Лаврентьевич диэн эмиэ сэриигэ баран өлбүт. Төрдүн биир сыллааҕы барбыт. Онно төрдүн кыһыллаахха эмиэ сураҕа суох сүппүт. Уонна биир кыыстаахтар эбит куоракка үөрэнэ сылдьыбыт кэлэн манна таххан эмиэ сэрии сылыгар ыалдьан өлөөхтөөбүт. Инньэ гынан онон оҕолоро уол хаалаахтаабыт. Инньэ гынан мин манна бу дьиэҕэ олороммун ол бугунньахха наан саҥаспар атаахтыы саахар сыы барар этим. Онно тиийдэхпинэ ол эмээххиним таҥаһым эрэйдээх дьэ сундуугун күлүүһүн тыаһа талгыраабар. Оттон ол дьэ саахыр сиэри онно баран хороҕор хонооччубун. Мин оҕолоро суох буолан наһаа үчүгэйдик ханыылла көрөллөр быһыылаата. Ону мин токкуй суох. Уонна Абана буолуй диэтэ. Балаҕан буол. Бал балаҕан буолуй хоту бара турар этэ. Онтон дальше бу Дьаарбан ол хоту диэки бааһыта диэн улахан оҕолор кыргыттар сөтүлүү сирдэрэ баар этэ. Онно топторго үөрэнэ сылдьан хабынан сатыы түһүлэ кээһэтибит. Эдьиийдэрбитин батыһан. Алексей Алексеевич Бэбээкин диэн Табаарыһым бу Дмитрий Алексеевич убайдаах этэ. Уол оннун дьэ биһи ол эдьиийдэрбитин батыһан Томторго сатыы сэппэрийэр этибит. Үс-түөрт улахан кыргыттар бааллар этэ. Хабаакын Хабырыс, Хабаакын Хабырыс диэн Чурапчыттан Көскө барбыт Кэбээйигэ баран Кэбээйиттэн кэлэн иһэн манна Тараҕанаҕа олохсуйан хаалар. Үс кыыстаах. Ол олор бааллар этэ. Онтон саамай үчүгэйэ диэн оттон бу күөлбүт манна киирэн кэнники улаатан баран сөтүөлүүр буолбут, онтон батаһаан сиэн олордохпут дии. Уонна ити күөл күөл нөҥүө буоллаҕына туох баар этэ? Хааччах. Хааччах ылгы дала. Ылгы дала. Көлүнэр аттарын онно кэлэринэн ыыталлар. Уонна сыр да эрдэ ол уже биэс түөрт чаастан саҕалаан тутан таһааран көлүнэн дьэ айаҥҥа бараллар. От тиэ, мас тиэ бырааттылар. Ону бу Миисэ аҕата Мэхээлэ оҕонньор Кээлэ Мэхээлэ ылга сатааччы. Ону уоллаана бу убайын Көстөкүүн Михайловыһы дьэ онно сылгы сыһыаран үөрэттэҕэ дии. Үөрэтэн Уонна манта куорат чугас буолан харыйа баттатан иин харыйа кэлэр атылыыллар этэ, от атылыыллар этэ. Саһаан атылыыллар. Саһаан атылыыллар. Мутукча, мутукча атылыыллар. Дьэ, араанай барытын атылыыллар этэ. Эт да кэлэр атылыыллар. Оччолорго дохуо хамнас буолла. Таах, кыахханы толору эти арыыны тиэйэн кэлэллэр. Ол оттон ордороннор атылаан чэй табаах оҥостоллор этэ. Оччоҕо ол куоракка барбыт аҕаларбытын кулгаахпыт таскыны кыһын тахан сыарка тыаһын иһиллээн дьэ көрбөҕөтө буолар этэ. Сотору уола сыарка кыычыгыраатын кэллэ да сотору уола кэлээхтиннэ. Дьэ ол халаачык кэһии диэн үөдэн диэн дьэ саахар иһин. Халбаһы иһин. Оччолорго дьака күндү ас буолла. Оччолорго да ийэм бу уопсай дьиэҕэ түө хос баар, ол түө хоско түө тыл олорор. Ким Эмээрики диэн баар этэ, Сивцев Петр Афанасьевичтаах олорбуттара, Кэрээчэй Михайлов олорбута уонна биһиги. Уонна буоллаҕына бу көрүдүөр утарыта үүт сүүрдэр үүт хоһо диэн хос ааллар этэ. Ол онтон сүүрэн кииригинэ эппэрээтэр абыраатын тоҕойдо иһэн бордухатар Түөһэгэ үчүгэй баатыр олорбут. Онно дьэ аны бары сылдьа сылдьаллар, бэйэлэрин биччэн иллээх баҕатык олорон Ин балай да уонна киһи олорбута. Оттон онтон чугас аҕыйах километрга Дьаарбан диэн баар этэ. Ол онно эмиэ дьон буота олорор онно кэлэ-бара сылдьыһар этибит. Онно ол оҕуска олорсон мин ол онно уолаах олорбуттара Костюк Михайловичтаах кэргэнинээн Дунялыын уонна ити бырааттарым бааллар этэ. Олорго бассан күүлэйдээн кэлээччибит. Эбээ хоно хаалааччылар этэр нөҥүө күнүгэр иһин Сейчас хаты кэлэр дип. Ордук олорон бу дойдуга киһи манна кэлэн олохсуйбут дьоннор бары сөбүлүүр дойдулара билигин даҕаны бу Чурапчылар иһин олоро сылдьыбыттара кийиит саҕас күтүөп буолар. Уонна дьака сөбүлүүр дойдулара. Манна киһи ата олохсуйан уоннаттан Улахан уу кэллэҕинэ эмиэ ылар этэ бу томтору, бу өтөхпүтүн. Оччоттон хаас уу, уу кэлиннэ маай ыйга уже туохха таххабыт, хайылыкка. Көһүү кыыс анньау диэҥҥэ мин Уһуту. Ол онно таххабыт. Онно икки доярка таххааччы. Ийэм Балбаара Николаевна диэн баар этэ уонна ким О, ким? Антах дии. Ким это? Татарина. Татарина Биэрэ диэн баар. Биэрэ. Ол. Эдьиий Биэрэ. Оны олор икки даяка олор такаачылар. Onu тереге кэнниге биһири баайан биэрдэ. Ону көрдөххүнэ бөй баай сүү дьэ кэлбитэ батыан бу. Наата икки даяка диэн тут холбоон сүүрбэччэ ынах буолла. Уон түөртүү ынахтаахтар. Уон биэстии. Уон биэстии, уон түөртүү ынахтаахтар. Ордук олорор кээппит. Онтон тоҕо кэлин алта сыллардаахха дьэ ол Төхтүргэ, Сыантырга көһөр буоллахпыт. Оо, булгунньаҕа. Ким этэ? Ол булгунньах. Ол анараа булгунньахха уус дьиэтэ баар этэ. Оо, онно тиийэн уус дьиэтин Оо, кэбиһии турар. Кэбиһии турар булгунньаҕар. Өссө дальше ол онно. Коморов Митээлээх диэн олорбуттара. Антон диэн баарта үөлээннээҕим. Тараас оҕонньор олорон ааспыт этэ. Ол Бэйэ аҕыйах сыл доллартан киирбит буолуохтаах. Аҕыйах сыл үлэлээбитэ уонна чахчыга бартаа ини. Үөрэнээччитэ уус Маппый. Сииги? Это оннук буолуо. Билбэхим да. Ордук күргэннээн дьэ уурдаай халаан олороохтообуттар үлэлээн-хамсаан. Диэн өбүгэлэрбит манна дьону иһирдэрбэт үлэһиттэр этэ. Онно буоллаҕына ол ким Первый Афанасий Сивцев диэн бу туохха Тараҕанаҕа буолла хонуу биригэдьиир быалаата. Мин көрдөхпүнэ наар хоһуга киирдэҕинэ наар дьэ кумааҕы маҕана сыҥмайдыы олорор этэ. Уонна хас да хонон баран иһин үс-түөрт хонон баран киирээччи. Араа били Долааҥҥа таххар эбит Сыатырга. Отчуоттуур. Оччолорго отчуоттуур хайыыр дьэ. Элбэх олор ынырыктар бу. Оччотооҕу биригэдьиирдэр дьэ биир туту-моту хаалларбыт буоллаххына айдаан. Биир сыл. От мустарааччы, мустарааччы буолан оннук кэлин түбэһээ этим. Маны тоҕо хааллардым диэн иккистээн хатылаталлар этэ. Ээ, сампайдар ампайдар эбит. Диэн олох туох бэс төрдүн буола олох баайда оннук эргийэбит. Атахха үлэтэ. Бу көрөргө маннык оту үүммэт. Төрдүгэр дылы оҕустар. Билигин буоллаҕына төһө баҕар орохтоох. Тиэхэтикэ буолуо, ол түргэнник бүтэрэллэрэ буолуо. Аны хадьымалын кыра буоллаҕына уһун буолла эбэ мөҕүллээн. Тоҕо маны үрүлүөккэлээбэккит диэн. Олох били үчүгэйдик кырыйан баттах кырыйан мас массыынка курдук ылларар этилэр оҕонньоттор. Уонна Настя бу Дмитрий Алексеевичка Настя тиэйэн эрэнэбин. Эбэн эттэххэ, бу Мэхээлэ аҕата Мэхээлэ оҕонньор улуу балыксыт этэ. Мас тыылаах, кыра муҥхалаах, оччолорго муҥхалаах этэ. Маны муҥхалыырын өйдүүбүн уонна өссө Маандайга дьэ отчуттарга тиийэн, отчуттары кэрийэ сылдьан, ону убайбынаан Өлүөскэлиин, ону биһигини илдьэ барар. Кини тоҕо биһигини илдьэ, улахан дьону иппэтэ эбит ол. Ото бары үлэлиир да. Ону дьон дьэ икки өттүттэн биирдии бэчэмин ытан оонньолбут кэнниттэн тыына. Дьэ манан барын, онон барын. Инньэ бу Кыра эрдэхпититтэн дьэ үлэ мускулла үлэлээбит дьоннор Балыксыт этэ улахан. Тымтайынан улуһуо ити Маандайга отууга хааччах күрүөтэ диэҥҥэ онно дьэ отууга олордохпутуна. Оҕонньор олох. Баатыралгым хала биэрэ. Ити эн эппитин курдук бу эбэбит нөҥүө өттүгэр үчүгэй буолуох хатыҥ чагда ээ туох быыһыгар Хатыҥ чараҥ быыһынан хааччах баар итиннэ. Ону ылан ол һылгынан дьэ кыһыҥҥы оттору һылгыга тиэйэн аһатан мин ити хас сыл алта саастаахпар 1957 сыллаахха бу Союзка бастакы искусственный спутник ыыппыттара. Ону буоллаҕына Түөттүргү туох алтынньы буоллаҕа дии. Түөт халлаан арыы суһуктуйуута арай биһи бу Көстөкүүн Михайловичтаах кытта рядом нөҥүө хоско дьуккаах олоробут. Ону Михайло аҕата Һылгытын аһатан, киэһээҥҥитин аһатан кэлэн, аана аһаат кэпсээн Соҕуруу диэкиттэн чаанньык саҕа саһаххай уот умайан иһэр диэн. Мин буоллаҕына онно утуйа сатабын, уум быһынан истэн баран ойон турдум. Туох таҥастаабытын була өйдөөбөппүн, кыра таҥас. Ата аһыгынньах, онно алтынньыга хаар түспүтэ. Таһырдьа сүүрэн таҕыста. Уопсай дьэ көрүдүөргэ ону истэн. Ара көрбүтүм манан дьэ бу саһаран иһэр эбит. Ону көр уһун баатык ол атах ыҥынньах таһырдьа турдум ээ. Хаһан кэлэн оо сүтүөр дуо. Инньэ гынаммын бу Советскай Союзка бастакы искусственный спутник ыытыллыбытын көрбүт свидетель буолан. Кэпсээтэххэ да ордук. Бу оттон баҕа санаам диэн биһи аймахтан манна биэс киһи сэриигэ баран турар. Манна буоллаҕына бу туруоруох буолбутум ыраатта. Ол гынан баран ити 70 сыл сыллаах юбилейынан диэммин биһи Мин аҕам бу Илин фроҥҥа кыттыспыта, сэриигэ. Ол анааммын бу балаҕан ыйын ровно икки күнүгэр бэйэм Маандайга үлэлии сылдьабын, хаһаайыстыбалаах этим оччолорго. Ону уолбун, ону бырааттарбын, аймахтарбын бэһи төрдүө уоламмыт сөбүлэһэммит бу. Аны бу гранит таас Ону бу гранит таас Маандайга ити аллараа киириигэ даамба таһыгар сытар этэ. Ону көрбүтүм ыраатта, 4-5 сыл буолбута. Хата бу үчүгэй баа таас сытар. Маны дьэммин бу убайдарбар, аҕабар туора кэри, кэри, кэриэс уурбут киһи диэн баҕа санаалаах этим. Ону биирдэ Үлэлии сырыттахпына, бааһынабын хотуоппун хомуйа сырыттахпына арай икки нуучча уола кэллилэр, ааһан иһэллэр. Уха умбай рюкзактаахтар. Онно тохтотоммут кэпсэтэн, билсиһэн. ыйыталастаҕым дии. Уолаттар ханна бардыгыт? Онтугум буоллаҕына бу биһи мырааммыт анныгар ити ойуун ааттыгын анныгар землянка бар. Бары билэллэр диэн. Ол землянка хаһаайына Николай диэн ааттаах. Онтон кинини кытта биир эдэр уол сылдьар. Оннун кэпсэттим. Онтон буоллаҕына бу туохха куоракка бу техника диэн ритуальнай услугаҕа каменщик идэлээх уол эбит. Уу мин ону истэн баран Хараасы толкуйдуу түстүм, бу гранит тааһы дьэ аҕалан бу тааска сыһыаннаах уол баар эбит диэммин кэпсэтэн ыйыталаһан дьэ бу плитабын плитаны төһөҕө оҥороҕут бу хайдаҕын диэммин ыйыталаһаммын киһим хата улгум баҕайы уол сөбүлэстэ онтон буоллаҕына Күтүөппэр Леонид Леонидовичка эрийэммин Леонид Леонидовичка эрийэммин бу фамилияларын ким мантан барбытын диэн ону эмиэ испиэһэктээһин боҕо бэйэ семьяҕа эдьиийим Елена Сидоровна баар буолан Онтон буоллаҕына бу биһи семьяттан үс бибээтим ийэм сылдьа Мачанов Егор Владимирович уонна уоллаана саҥаспыт Анастасия Ивановна бу Седалищев Михаил Петрович диэн биһи семьяттан биэс киһи баран турар. Онно испиэһэ суруйаммын бу тоҕус киһи диэн бу плита оҥордулар, оҥоттордубут. Ону сыһаран уол уолум били тааска сыһаннааҕы кэлэн болгарканан быһан оннун булларар. Уонна ол туруору күммүтүгэр уруобуну Хубата куорат кэпсэтэммит манна кэлэҥҥин дьэ туруоран биэрээр диэммит кэпсэтэн бу мэҥэ тааһы тыраахтарбынан тиэйэн аҕалан онно бу тутан аны манна тараана биһиэхэ кумах да суох таас да суох туох да суох ону бу биир рейсинэн таас аҕаллым өрүс гравий биир рейсинэн кумах аҕаллым уонна ол уолбун уонна ол бырааттарбын аҕаламмыт бу тааһа туруордум сэттэ уон ээ бу кыайа 70 сылынан. Манна буоллаҕына тоҕус киһи бу Тараҕалаттан аата диэн Тараҕалаттан Аҕа дойду сэриитин төрдүөн төрдүөн сыллаах кыттыылаахтара диэн. Манна бастакынан бу аҕабын Бубякин Алексей Федорович, Бубякин Дмитрий Михайлович. Бу буолла Дмитрий диэҥҥин бу ону кэриэстээннэр кини ааты миэхэ улахан эдьиийим Маайа Мария Михайловна Бубякина диэн баара, бу Нааҕааласка республика бастакы дьахтар райком секретарь. Ол кини аатын бу миэхэ иҥэрэллэр. Бу Бубякин Михаил Сидорович диэн бу эдьиийим Елена Сидоровна убайа. Жирков Роман Михайлович бу Михаил бииргэ төрөөбүт убайа. Мачанов Егор Владимирович диэн бу инем сылдьа аҕала Чурапчылар төрүттэрэ Чурапчы диэн буотах Куохара нэһилиэгэ былыргыта Мээх аала сирэ. Ону ити 36 сыллаахха Чурапчыга сыһыаран турар. Попов Петр Григорьевич Табаах Бүөтүккэ диэн. Бу оҕолоро бааллар Таня, Уйба, Ваняны биһи билсэбит. Бу оҕонньор бу сүрдээх туох билиигэ туохтук геройдуу кыттыһан элбэх орден, медаль кавалердара. Бу 70 сыллаахха өлөөхтөөбүт. Седалищев Михаил Петрович диэн. Бу буоллаҕына хаҥаһым Настаа, Кучукаа Настаа диэн. Манна биһи ол быраат иким Александра Седалищева Өрөксөөс диэн баара дии манна. Ийэтэ көрөөччүнэн ферма үлэлээбитэ. Олор бырааттар. Манна мин хомойорум диэн бу Михаил Петрович оччотооҕу сахалартан офицер звание, старший лейтенант званиелаах Берлин куоракка муус устар 109 күнүгэр өлөх 45 сыл. Бу кыайыы баара-суоҕа түмүктэнэрэ икки хонук. Инньэ гынан хаамай туох ытыктыыр убайбыт буолар. Сергучев Семен Лаврентьевич бу Михаил кэпсээбитин курдук өтөхтөрө ол ампаара ол турар. Ону арбыт ону убайым Үлүскэ кэпсиир этэ. Лаврентий оҕонньор уола манна. Ону ампаарын уруогуна көтүрэн барбыттар этэ. Ону тиийэммит биһиги өтөҕү көрө сылдьаммыт. Арай тиийбиппит кинигэ боҕото сытар. Хабыс-саҥа, үчүгэй баҕайы кинигэлэр. Онтон ол ааҕан кэтэһэн төрдүскэ үөрэнэр баҕа. Ону ол ааҕан көрбүтүм барыта Сталин тула. Туома. Хас туомнаах эбитэ буолла. Ол кинигэни бүтүннүү хаала хаалбытым. Сивцев Петр Афанасьевич. Потом бу биһи хаамай дьаҥхаатылар ытыктыыр, убаастыыр ветераммыт этэ. Мас атахтаах эриттэн иргиллэн кэлэн. Слава орден кавалера. Ити мааҕын Михаил эппитин курдук манна биһиэхэ бу тохтуурда үөрэхтээх буолла. Суруйар ааҕар биригэдьиир буола төһө да мас атахтаннар маны олох дьон дьону кытта тэҥҥэ хаамсан үүрсэн оннооҕор бултуурга куобах күрэҕэр тэҥҥэ сылдьыһар этэ. Билигин оттон оҕолоро оҕолоро Бүөккэ, Татьяна бааллар. Оннук бу тоҕус киһи. Уонна буоллаҕына манна бу алта таас уурбутум. Ол буоллаҕына былыргы түүр омук былыргы ыраахтааҕыта Тамерлан сэриилэһэ ол Европа диэки баран сэриилэһэригэр туохтарын Сэрии иннинэ бары иннинэ бары буойуннарыгар тааста ылаҥҥыт дьэ хайа курдук оҥороллор. Онтон сэриилэһэн бүтэн кэлэн иһэн төһө киһи өлбүтү-сүппүтүн быһааран дьэ ол ким тыыннаах таас ылар. Ол ону көрдөхтөрүнэ ону ааҕыммыта билэр буоллум историяны да. Ол иһин ыламмын бу алта штука өрүс тааһын уурдум. Ити эрэн туохтаан төннүбэтэх буойуннар. Кэпсээтэххэ оннук. Онтон бу Тараҕанааттан бу Михаил эппитин курдук биэс хостоох, онтон төрдүгэр олох олорор биһи олордохпут дии. Биһи буоллаҕына бэбээкиттэр өтөхпүт мантан ол илин диэки итини улахан баай балаҕаннаах, хотонноох Биһи кэнниттэн бу табах бүөтүккэлээх балаҕаннара, ол кэнниттэн өссө Поповтар кырсалар диэн бааллар этэ. Ото балаҕаны хойукка дылы үчүгэй баҕатык турбута. Аны биһи ити туохпутугар улахан ампаардаах этибит. Онно буолла бу бөһүөлэк дьэ баайын туох баалла баайдаах дуоллаах эбитэ буолла. Барыта дэриэбинэ ол уул Ат көлүнэ. Уулбат. Ол иһин баайдарын барытын онно уураллар. Туохха күлүүһү буолла биһиэхэ баар бүлээкиттэргэ. Аны күлүүһү буолланы иһинэн хатанар, кэрдиистээх мас күлүүс, хайаҕастаах, ону күлүүспүт маннык туорайдаах тимир, ону уган баран дьэ онон аһаҕын. Таһыттан киһи кыайан аспат. Оннук бөҕө. Аны булуустаах, эһиэ попуодьалаах, аны таһыгар буолла үгээхтээх, хаппанньалаах, онно эмиэ булуустаах. Ол тоҕо хаппанньа оҥорбуттарын диэтэххэ, ууга барабыт. Ону сүөһүлэрин, биһи дьоммут сүөһүлэрин онон хаамтаран таһааран ампаар үрдүгэр баайа аһаллар. Ото Миша эппитинэн, эппитин курдук улахан уу кэллэҕинэ, дьэ ол уонча киһи олорор улахан туох Койук, койук диэн ити улахан тыына. Бу ойуун ааттыгар таккаллар. Ити ыам ыйыгар уже ыам ыйын уонун индики кэлэр буоллаҕа. Бу кыһыл оҕолуун, ньирэйдиин, сүөһүлэрин онно үүрэннэр онно бараллар. Бу аһаҕас халлаан анныгар биир нэдиэлэ буолар. Ону бу кыһыл оҕо алҕас сэбиргэхтэтэн иҥнээн ыалдьан хаалар түбэлтэлэрэ бааллар. Оннук. Уонна манна мин оттон ахтаһынан ааһыам собакиттары, Хабырыыс собакин төрдө Чурапчы. Уонна ол эдьиийдэрбит Люта, Шура, Люба. Билигин Люба эрэ тыыннаах Хаҥаласка. Хаҥаласка Онтон буоллаҕына бу Миша эппитин курдук ити оруобуна массыына ол эмиэ эргэ көстөр, остуолба көстөр. Ити хоту, хоту өтөх диэн. Ити Тараҕанаттан ордубут соҕотох дьиэ Мандайга мин олоробун ити дьиэҕэ. Былыргылыы ынырык алдьархай үчүгэй архитектуралаах, сэттэ түннүктээх, икки ааннаах, үгээхтээх буолуохтаах Ол ити Елена Сидоровна биһи онно олорорбун өйдүүбүн, онно сылдьан олорбуппут. Онтон буоллаҕына ол кыра сылдьан хата биирдэ кэнники ким Соловьев Егор Иннокентьевич кэпсиир. Бу эһи дьиэҕитин манна көһөрөн аҕалла. Ону Маандайга үүт астыыр дьиэ буолбут, ону ийэм үүт астааччы этэ. Иһэ барыта олох Били санэпиднадзор требованиетынан улас биэскэ, иһэ муж маар. Сорох биэскэтэ билигин да баар этэ. Аны манна кырдьык бу Миша эппитин курдук нуучча хотоно турар. Уһун, төрт доярка. Кини ийэтэ, мин ийэм Татаринова Биэрэ, уонна өссө биир ким ким баар этэ? Баһыах Маайа. Ким Тарабукина Кэрээчэ Михаил туга Аймаҕа. Балта уол. Балта. Уонна уоллаах уол Өймөкөөнтөн төрүттээх онноҕу оҕонньор Эмэлдьээн. Оҕолор оһох буолан хата биһи онно хата биһини атаахтатар. Онно олорбут. Уонна Кузьма Михайлович биһиэхэ эмиэ олорбут балаҕаммытыгар. Бу школаҕа Томторго сылдьан ол туохха үөрэн. Кузьма Михайлович дьахай уус эбит. Бите көрдөххө кыратын, иинин иһин кэ Сыркалаах аты маһынан оҥорон бу сыркаты ылахтаан ииннээн миэхэ бэлэхтээн аты биэхэ ону кыра буола кини 16-лаах иһин Томторго үөрэнэр. Ону ол кэпсээн баар этэ. Ол эдьиийдэрбит кэнники маннык бурлага көстөхпүт. Аны ол бурлартан мин биир үөрэх бүтүөр да үөрэнэллэр. Ол баран иһэн маннык вышка турбута. Билигин сууллан турар. Ону ол таххан иһэн ону ааннаах ону ол күлэллэр. Кузьма таххан иһэн кыралар буолла. Ааҥҥа төбөтүн кыбыттара. Инньэ диэн үчүгэй баҕайы ахтыылар. Онтон буоллаҕына бу кырсалартан төрүттээх Попов Митя диэн бар. Куоракка милициялыыр. Это Хомоҕой диэн. А, Хомоҕой. Оппуонньа. Кырса уола. А, кырса уола. Хоту бар. Аны буоллаҕына мин аҕам биһин алта сыллаахха өлөөхтөөбүтэ. Ону тыыннаах эрдэҕинэ түөрт саастаах эрдэхпинэ ол атынан куоракка киирэн. Ону эдьиийим Мария Михайловна суоппар школаҕа үөрэнэр этэ. Үс оҕолоох, уолаттара бары нууччалыы аҥараллар. Онтон тирбиэн алтаһаллаахха аҕам өлбүтүн кэннэ ол балаҕаммытыттан бу уопсай дьиэҕэ кэлэн кэлбиппит. Аны буоллаҕына манна нуучча дьиэтэ Татариновтар дьиэлэрэ баар диэн буолта. Онно буоллаҕына Андроһаптар олорбуттара. Машаны кытта ким Коля Исааковичтар. Исааковичтар. Билин дьиэ бэдьэмэҕэ былырыын бараахтаабыт эбит Коля. Олох көрөтөхпүтүнэ уонна татаардап аркыып диэн баар. То намсыы буола. Ону буола биһи манна улахан баҕалааттары кытта үчүгэй баатык олор. Уонна мин өйдүүрбүнэ эн кимнэр Романов Николай Сыҥай уола. Сыҥай уола ким эдьиийэ Маайа. Николай Петрович. О, эдьиийэ Маайа ким хос аата ким Ээ, ким эдьиий? Ол ону бу татаарыннарта дьиэлэр олорбуттара, ону сыбаайбалаабыттара. Аны манна ити кэпсээтэххэ, кэпсээн киирэн бардахха, Доллу кыргыттара. Бу Валерий Аркадьевич ийэтэ, Уонна ол Романов Николай кэргэнэ Дора доллулар. Манна дьэ сүөһү көрө кыстыкка киирэ сылдьыбыт. Онно дьэ дьэ эргэ таххаллар. Аркадий Петровичка Кээтии, Дора уоллаана бу Николайга. Ол онно сыбаайба тэрийбиттэрэ. Оттон ол былыргы сыбаайба диэн быыкаайык түһэ хосторбут. Онно буоллаҕына ким убайым Хабырыыс Хачча Ганя Бубякин Гаврил Иванович эмиэ манна ыал буолбутугар оруобуна ити саҥаһым хоһугар Настаа Кучукаа Настаа дьиэтигэр сыбаайбата буолаах уонна Күтүөтүм Сөргүчүк Николай Иванович Дуунньалыын эдьиийбинээн ол Кучукаан астаах кыыһынан халайбаларыгар манна эмиэ сылдьан турабыт. Оннук. Онтон буоллаҕына бу Дьаҥхаады нэһилиэгин кытта Холгума нэһилиэгэ маан бөдьөлөк буоллаҕа. Ону учаастак Маанда. Ону биир сыл ити биэһин хас сыллаахха ыытыллар. Мин первойга үөрэнэ хаҥа өссө үөрэнэ иликпинэ эбит. Онно уу кэлиэнньинэ көһүү буолла. Дьэ уу иһэр үһүн. Ону Аркадий Петрович тракторист биэһин түөрт. Ону буоллаҕына сыарка оҥорбуттара. Уонна буола били дьэ ол тыыбыты били уу кэллэҕэ туоруур тыыбытыгар Тараҕана бөһүөлэгэ баайа-дуола биир тыы иһигэр барда. Оннук оннук баайдык олорор эбит. Ол таҥкалааммыт мааннайга дьэ көһөн тиийэн. Дойдум барахсан куруук мана сылдьабын. Ити 64 үс сыллардаахтан дьэ маны бэдьимэлэр киирэн оттообуттар. Онно буоллаҕына били бөдөҥсүтүү буолар, тохтуурга школа аһаллар, биһиэхэ буоллаҕына ох дьэ ким кыахтаах, ким туохтаах бу Мэхээлэлээх дьонноро Көстөкүүннээх Биир уочарат көстүлэр. Өссө тохтуйга тиийэн оҕонньор уус этэ. Дьэ бастакы улахан баай дьиэ туттар. Ону буоллаҕына ыаллар бары көһөн бараал. Уопсай дьиэҕэ биһэрэ хаалла. Ону буоллаҕына ийэбинээн таххаммыт Баран көрдөспүт, дьукаах ким эрэ ылар да ылбат да диэн. Ким да буолуммат. Инньэ гынан төттөрү кэлэр. Ону ол таххаммыт, онтон убайым була үөрэнэ бардаҕа дьэ, уже сентябрь аас. Ону иннинэн таххаммыт бу эргэ күрүөлэри дьэ кыстык маспытын ол миин эрбии тутааҕын туттарын ол Туохта ону ол аймахтарбыт бэдьимэлэр, таайдарбыт Сергучевтар истэннэр таайым Киргиэлэй ынахтарын Тамара Ивановна кэргэнинээн көһөн киирэллэр. Онто кинилэр кэннилэриттэн Сүргүчүөп Бүөччээннээх Өлөксөөһүнэ оҕолорунаан ынахтарын батыһыннар. Ини гынан үс ыал буолан кыстаан тураллар. Онтон эһиилгитигэр маны бэдьимэлэр дьэ оттуу киирдилэр. Тараҕаналар ээ дьакаады тугу туох эбэтэр кинилэр кураан буолан от үүммэккэ киирээхтээбиттэр. Манна отучча киһилээх биригээдэ киирэммит бу уопсай дьиэҕэ олордубут. Икки ынахтаахпыт. Өлөксөөс уонна мин ийэм киэнэ. Инньэ гынан дьоммуна күө-дьаа олорон. Арай биирдэ колхоз председателэ кэллэ. Тыы диэн буолла. Арай көрдөхпүнэ кыһыл хааннаах туохтаах ветеранскай лиэнтэлээх кэлбит барбыт сытыы баҕайы киһи кэллэ. Онно киэһэ аһыы олорон. Аны астаттылар астын лэппиэскэ, били бэйэлэрэ ол килиэп буһара буолла. Арыылаах килиэп уонна хоох. Онтон оҕонньорбут Данилов Петр Николаевич Ленин орденнаах колхоз председателэ. Бу хайдах бачча үлэһит дьоннор буоламмын, бу эт диэн тоҕо иһээбэккит? Ото хайдах көҥүл суох. Сэбиэскэй былаас саҕана бэйэн да сүөһүгүн өлөрөр көчүмэҕэ диэннээх буолла. Ону ол эттэ. Маны биэс үөр сылгы мэччиһэ аһыаһыччыр. Осы диэн манна олоробут. Ону эттэ. Оттон бу эт диэн бу баар буолла. Холкуос бу. Көҥүллүүбүн диэн. Бараҥҥыт олох үчүгэй туох аччыгыйа тэҥэһэйин диэн буолла. Дьэ онно Бэдьэмэлэ һытыы уолаттара Маах Куола, Хиргичев, Николай, Титим, Аргунов, Ким, Киим Ат үрдүө түстүлэр даҕаны оҕурдаатылар да биир тэҥэһэни сиэтэн аҕаллылар. Пока иннэ бу манна туох турар этэ ат баайар. Аа ону баайдылар даҕаны начаас астаатылар. Пока онтон Ти талаанна парты. Аа бу манна. Ону буоллаана Петр Николаевич эттэ. Эти олох быһыман Олор бүттэ даҕаны баран тутан ылаҥҥыт сиэн иһин. Хайын устата бэс тэҥэһэтэ. Ай. Манан пардаахпыт булуустаах эппит тохтолон. Ону ол Өлөксөөстөөх мин ийэм дьэ ол ас буһараллар. Онтон ийэм киирэн этэр. Дьэ уолаттар бу бүтэһигэ Бүтэһик эккит эһиги. Онон эккит бүтэр. Аа, ону иһиттибит истибэтибит диэтилэр. Иннэ мэччиэһэ дьаһылгыта тутан. Оннук, кырдьык оннук. Ким үлэлиир ол аһыыр буолар. Аһыахтаах буолар. Ол бу дойдуну бүтүннүүтүн этэргэ дылы салаа да ото хаалар. Хайдах да үчүгэй көрүөн Оннук. Уоннаттан эдьиийдэрбит барахсаттар бу Томтор школата үөрэнэллэр бары кыыс да бары. Эрий иннинээҕи эдьиийдэри Мария Михайловналаах, Мария Алексеевна, Елена Сидоровна, собакеттар Нюта, Шура, Люба. Уонна биһи дьоннор бу, бу куораты кытта сибээстээх олорор. Эттэри натылаан онтон хаччанан. Бу маҕан Михаил эппитин курдук харыйа быһаллар. Күһүн быһаннар баттатан кэбиһэллэр. Мутукча быһаллар, тиит. Эмиэ баттатан хатаран кэбиһэллэр. Аны манна саһаан кэрдэн кэбиһэн ити биһи балаҕаммыт анныгар мууска саһаан эрбииллэр. Ону от атыылыыллар. Дьэ Оннооҕор ким Стручков Бүөтүр, Стручков Анатолий биирдээх аҕалара кэлэн, манна кэлэн ол Төхтүүттэн кэлэн мас аҕалан эрбээн атыылыыр этэ. Оннооҕор киһи дьоммут этэргэ дылы рыночнай экономикаҕа олорбут дьоннор эбит. Уонна нууччалары кытта бу Даркалаах нууччаларыгар дылы сэриигэ бииргэ сылдьыбыт мин аҕам. Ону ол киллэрэн мин өссө бу от тиэсин иһэн аҕабынаан сырдахпын ону биэрэккэ ити бэтэрээ биэрэк баар дии тумус арыы. Онно кэлэн бараннар оттору хахсаталлар. Били тэпсэн кэлэр буол. Үлүннэрэн биэрэллэр. Көстүүтэ үчүгэй буолар. Дьэ уону бэйэлэрэ хатыа хаалла, миигин отут дьэ быраат. Ону киирэннэр да биэрэккэ нууччалар кэтэһэн тураллар. Тугуттан этэргинэн тугу аҕаллыгыт иһин диэн дьоло сүөһүлээхтэр. Ким мас кэтэһэр, ким туох кэтэһэр. Хаҥа дьыл иннинэ ол харыйа, баттаммыт харыйаны кэтэһэр. Онтон саас буоллаҕына муус ити муус устарга аны мутукчаны кэтэһэр. Көҕөрдөнө параакка күөх мутукчалаах. Оннук баар этэ. Онон биһи дьоммут булугас-талыгас ханнык да туохха булан оттон хаха мындыр буолар. Хоргуй диэн Ээ, бу Дьахаада биһиэхэ оннук олох вообще суох. Аны өссө биир кэпсээн ити сэриилэммитэ Чурапчы көһүүтүгэр буорулар. Арба биһи кэнники буорулар дьоҥҥо олоро сылдьар. Оҕуруокка. Онно буллаана ити эдьиийбит Алафия Прокопьевна мин ытыктыыр аана олох манна Дьаҥхаадыга Бу тараҕана Маанды эҥээр олох этэргэ дылы хамандыырбыт этэ. Алааппыйа куолаһа ол дэриэбинэ оһоҕуттан мантан буоруларга хаһытыыра иһиллэр буолар диэбиккэ дылы. Ол оннук. Сүрдээх. Ону Чурапчылар ахтыылара араахпыт эмэ. Чурапчылар кэлэннэ сырыынньанан түһэннэр били аччыктаан дьэ ытатаан бараллар баран иһэллэр. Ону били дэриэбинэ баарын билэллэр истэһэллэр. Кэлэннэр ала бэттэх алайаллар. Биһи дьоммут буоллаҕына үөрүүнү тахайда гыныах кыһалҕа буолла эрэйдээх ол эрэйдэнэ иһэр дьоҥҥо астарын туруоран нэдиэлэ курдук аһаппыттар колонна тохтообот буолла булустарыттан муус таһааран ол муус уутун иһэрдэн иһиннэ муустара да бүтэн барбыт астара да бүтэн барбыт онтон Алааппыйа ыксаабыт да дьонум эмиэ хоргуйан сэрии буолар сэрии буола турда Ону ити сырыынньаттан түһүүгэ күрүөҕэ таххан турар үһү анаахха. Колонналар саҥалара ыраахтан иһиллэр буо хайдара хайырын. Ону ол бу диэки эрийэ тутааннахтарына оо дьэ бырастыы гынын диир эбит үһү. Манна туохтааман ааһа турун диир. Манна уже астара үөллэрэ бүтэ бэйэлэрэ туохха бардахтар. Ону Чурапчылар ахтыыларыгар инньэ диэн дьон маннык эмээххин баара диэн хомуруйан хоруйбуттар. Мин ону ылыммаппын. Бэйэтин туһугар дьаха үлэлээбит бабушка. Оннук. Это Маандайга биригэдьиирдии олорор. Онно биирдэ Оппуонньа, Хооһой Оппуонньа куоракка дьуһуурустубалыы милиция буолла. Ону киэһэ тоҕуска да хойут таҕыста хатыы. Дойдулаах киһи буолан өрүбүлүө кэлэр эбитэр. Ону ол кэлэн баран эттэ арыыга Аракачы таһыгар нууччалар от уора сылдьаллар. Дьэ ону кэлэн манна Онно лааппыйа баар этэ. Чэ уолаттар хаалаах иннэх хас икки дуу хас туһар халаах дьэ эр дьоннор аҕыйах да буоллахтара. Ол ыстаннахтара дии. Ону улахан тымныыга тыас ыраахтан иһиллэр. Ол дьоннор сыарха тыаһын истээт тыас биэрдэхтэр. Куота хаалбыттар. Онно Маандайга туохтуу оттуу сылдьар, кыра сылдьан, оҕус сиэтэ сылдьар. Онно эмиэ моторкалар дьонно кэлэн от уора сылдьаллар. Ону Алааппый эмиэ эр дьону туруоран, онно сэтим Хоппор Өлүөскэ жизнь пять мас ровно кэлэ сылдьар. Ону эр дьону хаалаайына массыына олордоннор ити ровно кимиэхэ атыыр уҥуоҕа диэн ити биэрэк үрдүгэр уонна порун тохтуу иһэригэр онно тэптэрдилэр. Ара дьонноро икки мотор моторкалаахтар уонна тыылаахтар эбит тыы үрдүгэр от тэйэн баран бэстээх чээкэ устан тирилэтэн иһэр. Онно буоллаҕына милициянан ким Протопопов диэн милиция бар хойукка дылы баар. Ол онно тыллааннар туорун биэрэ ылбыттара ол. Оттон бу маннык бу Миша да туруорбут сэргэтэ уонна бу мэҕэ таас оттон бу Дьаҥхаады ыччата кэлэ бара сылдьан көрөллөр, мин истээччибин. Көрөллөр, көрөллөр. Ким туруорда, ким хайаата диэн. Онон да кинилэр эмиэ син биир сэрии төһө да ол аастар Умнууга хааллар син биир өйдөбүл маннык көрдөхтөрүнэ өйдүүллэр буолуо. Уонна бу биһи аймахтарбыт маннык кыттыспыттар, эриилэспиттэр диэн ол маннык бу төһө да туох буола таас сэргэ буолаллар син биир оҕону Эдэр ыччаты иитэ тураллар. Турам. Төттөн биһи тыыннаахпыт тухары ахтааны ыһыталлар. Холобура, мен бу бэкиттэр бу биэс аймаҕым аҕам хоҕотох тыыннаах кэллэҕинэ. Холобура бу бу убайым Буйбаки Дмитрий Михайлович Арахфакка үөрэнэр. Үрдүк үөрэхтээх киһи, учуутал аччыгый учуутал буолар киһи буолла. Оннук баны үөрэххэ сыстаннар, холобура мин билигин бу дьаҥхаада соҕотох быыбаатым. Бу өбүгэлэрим бааллара эбитэ буоллар элбэх буолуо этэ. Эһэм быстыбакка ойдубакка сылдьарбыт буолуо. Бу биэс сиэннээхпин, хос эһээ буолбутум. Онон өссө да перспектива бу үнүр сиэним Иккис игирэ сиэн кыыс ыал буолла. Онон олох бара турар. Салҕанар дии. Бүгүн биһи нэһилиэккэ бэлиэ күн буолла. Ол курдук биһи бу Тараҕана сиригэр кэлэн турабыт. Манна 1904 сыллаахха бэсиин 18 күнүгэр икки колхоз Пушкин уонна Революция колхоз холбоһоннор биир улахан Революция колхоз төрүттэммит сирэ буолар. Ол колхозтан 41 сыллаахха дьэ биир дойдулаахтарбыт сэриигэ мантан аттаммыттара. Ону Кыайыы 75 сылыгар анаан то бүгүн кэлэн биһи кинилэри ахтан-санаан, сүгүрүйэн кэлэн турабыт. Ол курдук оттон Дьаҥхаады нэһилиэгиттэн 200 киһи сэриигэ барбытыттан 89 эрэ киһитэ дойдутугар төннөн кэлбитэ. Биэн аҕыс киһи Сэрии толоонугар сураҕа суох сүтэ хаалар. Сэттэ киһибит ол гынан баран, дьэ бу фашистар уораҕайдарыгар Рейхстагка тиийэн бэйэлэрин ааттарын-суолларын суруйан хаалбыттарынан, кыайыынан биһиги киэн туттабыт. Оннук. Бүгүн буолла бу Михаил Михайлович Жирков бэйэтин бииргэ төрөөбүт убайын аатын ааттаан, сүгүрүйэн туран сэргэ туруорбутун көрдүбүт. Роман Михайлович Жирковка анаан ол оттон үтүө дьыала буолар. Бу нэһилиэк историятыгар олоччу хаалар. Эдэр дьоммут, кэнчээри ыччаттарбыт, нэһилиэк дьоно-сэргэтэ кэлэ-бара ааһан иһэн, таарыйан, көрөн-истэн, сүгүрүйэн бэйэлэрэ эмиэ махтанан ааһыахтара. Ону таһынан бу Дмитрий Алексеевич Кыайыы 70 сылыгар эмиэ бэйэтин өбүгэлэригэр, аймахтарыгар сүгүрүйэн ити дьэ эмиэ туох эмиэ мэҥэ таас туруоран ааттарын үйэ-саас тухары хаалларбытынан биһи нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, дьаһалтата бу икки үтүө-мааны дьоммутугар сүгүрүйэбит уонна махтанабыт.